kyũmbe yakwa ndiw'a ũte na vinya. Nĩngũmakũlya nũndũ wa nyũngwa na me aleelu. Atwaa mũtomo mie, na maendeea na witi mũseo. Ai, nĩw'o tene kavikĩtw'e kelĩtu. Na kavikie ũnĩ ũngĩ ketĩtwe. Toka vaa Kĩtui. Kakavĩte nako nĩ katutu. Itho ya maũvoo. Yu tũivithũkĩiw'e kũyũkokya nĩ mbiti na syatũna ithaa na simwe. Wa sponsor mambo mingi. Haja ya Mkenya upande huu au upande huu, Wakenya watajichagulia. Itho ya Wakisema wana ni Kalonzo, wakisema Matiang'i, wakisema Kuamya. Kwĩthĩwa atiiwe nĩ thayũ wake ĩtina wa kũwetwa kwĩthĩwa avalũkile kuma ngolovanĩ ĩmwe yĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Ngolova ĩno yĩendeea ũminũkĩlĩĩlw'a kũseũvw'a na ĩthengeanĩe na kĩwanza kya kũthũmũa ene nthĩ kya Mũlu Mũtĩsya. Mũndũ mũka ũyũ ewetwa kwĩthĩwa avalũkile kuma ngolovanĩ ya ĩũlũ yĩimanĩ ya kwĩkĩa lift, na vala ũvalũkile nthĩ na atiwa nĩ thayũ wake vau kwa vau. Maovisa ma volisi nĩmavikie nyũmbanĩ ĩno na nĩmatwaĩsye ũkunĩkĩli kũthiana kĩla kĩtonya kwĩthĩwa kyothotheie mbanga ĩno. Nĩmosie mwĩĩ wa mũndũ mũka ũyũ na maũtwaa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya andũ akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Masakũ. Athiani FM. Tĩkunĩkĩle maũvoo angĩ mũthikĩĩsya na vala tĩ ũmanyĩthyo kana mũmbunge, kana ũtũmĩi wa mbũlĩlĩ ũla ũendee na ũkũsĩ wa va nthĩ ya Kenya, na mũno kũvalany'a maũmbano ma kĩ-ũteti ma atongoi ala matekũkwata mbau silikalĩ, nĩwaĩlĩte kũleanwa naw'o. Nĩ ũkũlyo kuma kwĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Ol Kalou, Douglas Ngotho, ayumya ũneeni wake wa mbee mbungenĩ nene va mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala ĩngĩ ũendeeie na kũelesya kĩmako kyake nĩ syĩko sya ũtũli wa mĩao ila iendee ungu wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ngotho ĩngĩ nĩũwetie kana aka nĩmaendee na ũnyamaa yĩla mekũtetheka kuma yĩla kĩnandũ kya Linda Mama kyavetangiwe, ayumbũla kĩnandũ kya ũiiti kya SHA kĩyĩũthũkũma mwene nthĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, na amwe ma ene nthĩ nĩmekũĩva ndĩvi sya ũiiti masivitalĩnĩ. Mbunge ũyũ nĩ mbunge onthe makwatĩanĩe kũtetea aki na katiba ka nthĩ ĩno ya Kenya. In the voice of ordinary citizens. I carry the cry of mothers detained in hospital after giving birth because they cannot afford medical bills. I ask, where is Linda Mama? I carry the cries of millions of unemployed young people asking, where are their jobs? I come with the cry of students languishing at home due to low capitation and lack of adequate funding to our school and universities and colleges. I carry the concern of hardworking civil servants whose payslip continue to shrink under the weight of pay as you earn, housing levy, SHA. For many, the payslip has become a source of pain rather than hope. Madam Speaker, it would be an understatement saying SHA is a flossy, noisy nihilipilification. I also carry the anguish of families whose loved ones have been abducted, tortured, maimed, or killed. As a nation governed by the rule of law, we must ask ourselves, when will this come to an end? The recent rise in goon culture, allegedly under the watch of institutions that ought to protect our citizens, is deeply worrisome and should be condemned by all and sundry. Athiani FM. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nũkwenda nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC yumĩle wandanĩ na kũelesya Akenya ĩũlũ wa maũnyungunyĩsyo ala manookĩlilw'e nĩ mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, kana aikonania na nzama ĩno na ũkengani wa kura nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte. Aineenea kanisanĩ wa Blessed Victory Church ũla wĩ kĩsionĩ kya Utawala vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Kalonzo nĩwendie nzama ya IEBC ĩtũngĩĩe mũĩkĩĩo wayo kũla kwĩ Akenya kwa kũmaĩkĩĩthĩsya kana ũnyuvani ũkĩte ũkatwaĩw'a kwa nzĩa ya ũw'o na aki. O ĩngĩ nĩũkanisye nzama ĩno aimĩtavya kana Akenya maiketĩkĩla mĩvango yonthe ya kũtũnga President William Ruto kĩvĩlanĩ mwaka twathi, nũndũ Akenya nĩmanoetw'e nĩ ũtongoi wake. If those allegations are true, then it's a very serious verdict on the new IEBC. As we have always told them, they have a duty to prove they are not a William Ruto commission. They are an independent electoral Boundaries Commission, where those who are aggrieved in the procurement process have gotten, as you mentioned, to the appeals board, then it has to be heard, they have to be heard, and of course others, but so that they act expeditiously. We want the appeals board, for example, to very quickly dispense with this matter, because Kenyans cannot have one day, an extra day for William Ruto's administration because of delayed procurement processes. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩũkũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla wawetie ta ũemetwe nĩ kũkitana na mboleli ila syĩthĩĩtwe iinyamasya Akenya, na mũno kũmbũkya maũmbano ma ateti ala methĩĩtwe mateũkwata mbau silikalĩ. Now have a problem, a real big problem. The president himself said that he's going to deal with fellows who deal with goons. He should start by dealing with himself, because this is an administration which gives space and comfort and support to goonism. Let him start there. Athiani FM. Ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilo nĩwetie vate na nzika ngalĩko ya ũvingani nĩ kũnyuva ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũkĩlya kĩvevelo kya kĩvĩla kya ũpresident nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027. Mwandu Ngilo aneenie kĩĩ ndamũkanĩ yake kũya Mwingĩ, vala wendie mbaĩ ya Mũkamba kũendeea na kũmũkwata mbau Kalonzo Musyoka kwa kũĩkĩĩthya nĩmethĩwa na ũũmwe na kũmũnengelelya ũsindi nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte. Nĩ ripoti tũmbanĩw'e nĩ Wycliffe Kyalo. Aineena nthĩnĩ wa ndambũka yake ya kũkomana na ene nthĩ isionĩ sya Mwingĩ kaũndĩnĩ ya Kitui, ndambũka ya mbee vala watwaĩĩsye sokonĩ wa Mwingĩ na ĩngĩ sokonĩ wa Ngũnĩ, Ngilo nĩwathingĩlĩla kana ngwatanĩo ya ngalĩko ya ũlei ĩkethĩwa ĩyũngamya mũndũ ũmwe kũsindana President William Ruto, na mawonany'o ala mevo ngalĩkonĩ ĩsu nĩ kana makamwolota mũtongoi wa kĩama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ta we ũkolũkya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei. Nũndũ mbesa sya Kasongo Ruto nilekilw'e. Mũye mbesa, vala veũkomanĩwa, endai mũkakomana. Na ĩndĩ walika ovo o ũla mwana witũ, tũithi twĩke ata? Kana ve mũndũ ũngĩ, nanyie kwakwa nĩnaisye onthe makwatane. Gachagua, Kalonzo, Linda Mwananchi, Sifuna, Sifuna tiwe Linda Mwananchi nĩngĩ, nake na Matiang'i, ũla wĩtawa Jubilee, monthe makwatane. Na ũla wĩna experience nene awathũkũma na Kibaki, ai, tũnaĩ makumbushoni ma Wamalwa, twethĩa nĩ na Kalonzo nĩthyĩ tũtialĩte twĩ. Nĩnonie, ai, mũnyambĩa, ũkw'a ndũnya onthe, nĩwe wĩvaa asisani. Namwĩa, ĩ, na yu tuwe, tũthiĩkya mbee nĩ kana ũtũtũnge vala Kibaki watũseũvĩsye. Kana ti wendĩ, kwa Kibaki atũtiĩte na se. Kũu kĩla ngũkũmũkũlya, mũtose kura, tose kura.